Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 15 kaw na 20. Na hpunau wa nang hpe shut kau ai rai yang, shi hpang de sa nhtawm, nan lahkawng hkrai man chyaw rai nna, shi a gawng kya ai lam hpe madun dan u. Na a ga hpe shi madat ya ai rai yang, na hpunau wa hpe nang mawoi la lu na nin tai. Na a ga hpe shi n madat ya ai rai yang, kaga marai langai lahkawng naw shaga woi u. Shing rai, tsun hkat ai ga hkum shagu hpe marai lahkawng masum e jawm shagrin sakse tai ya lu na rai nga ai. Shanhte a ga hpe mung shi n madat ya ai rai yang, nawku hpung hpe shana mu. Nawku hpung hpe mung shi n madat ya ai rai yang, dai wa hpe tara maigan wa hpe zawn, shing n rai, kang hta ai masha wa hpe zawn sawn kau u. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ai, dinghta ga e nanhte myit da mada gaw, sumsing mungdan e mung gyit hkang da ai hkrum na mara ai. Dinghta ga e nanhte raw maraw gaw, sumsing mungdan e mung raw kau ai hkrum na mara ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, shut kataw ai wa hpe sharai ya ra ai lam na chye lu ga ai. Anhte hpe shut ai wa shing n rai, roi rip ai wa hpe bai matai nhtang ai sha, karum shingtau ai hku, myit jasat hte galai shai lu hkra, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe sharin ya nga sai re. Shing rai, prat hta e lai kyang hta grai n-gun yawm nga ai ni hpe mara raw hkyem sa ya nna, matsan dum lam, chye ai lam madun let e, teng sha, kup tsup ai myit masin hte garam lajang sharai ya nna, galai shai wa na matu ahkaw ahkang ni hpe e gin shalat ya na lam hpe mung myit jasu ya nga ai. Shing rai, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 19 hta e ning nga ka da ya ai. Dai gaw, nanhte hta na marai lahkawng shing n rai, marai masum pawng nna, shi a matu akyu hpyi ya ai shaloi e, Madu Karai Kasang teng sha madat ya na lam tsun da nga ai. Dai majaw, n-gung kya ai ni hpe jeyang dawdan ai lam n galaw ai sha, shanhte a matu jawm akyu hpyi ya let, karum shingtau ya nga ga. Dai re ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe kamsham kamhpa nna, anhte a prat hta tengman jaw htup magam bungli ni hpe e gun hpai galaw sa let, makau grup yin na matu mung akyu jaw ya ai magam ni hte akyu rawng mai kaja dik bungli ni hpe chyu sha, hkan galaw shakut sa wa ga. Dai lam ni gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam nan rai nga ai.